Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Pay 50 to 60% of their salaries. Ukhululwe ngebheyile ye-R30,000 umbhexesho intloko we-MKP uMabatho Mokoena Zondi yinkundla kamantyi yaseKapa emva kokuba ezinikezele kwibutho loKhetshe ngale ntsasa. We're lucky that our planting season for the summer crops was already done before the shop was done. Baza kungena nzulu abemibeli abasematyaleni kuhlawula amatyala abo njengokuba ibhanka enguvimba inyuse inzala kwimalimboleko. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce uthi abadlali abathandathu abakhuphileyo kwiqela lamazibulo elibheka kwindebe yehlabathi yeFIFA ubaxelele kuphela ngethuba ibhengeza abadlali abangama-26 abachongileyo. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwa ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Ukhululwe ngebheyile yama-R30,000 umbhexesho intloko we-MKP uMabatho Mokoena Zondi inkundla kamantyi yaseKapa okukusemva kokuba ezinikele kwibutho loKhetshe ngale ntsasa kulandela ukukhutshwa kwesigunyaziso sokubanjwa kwakhe. Ujongene nezityholo zobuqhophololo okanye ukweba imali efikelela kwi-R233,000 ekutyholwa ukuba wanyanzelisa ukuba ayihlawulwe ngabasebenzi be-MKP epalamente. Umbhexeshi we-MK ufike kule nkundla emva kokuzizisa kwibutho loKhetshe. Ujongene nezityholo zobuqhophololo. Between ixesha lo-August 2024 to uDecember 2024 uye wa-recruiter abantu abane ukuthi mabe kulo mbutho babe ngaba i-researchers, all right. I-researchers apho ke ngoku bazakwenza umsebenzi. After besebenzile kuyafumaniseka into yokuba umrhanelwa lona uye wathatha imali kubo okanye wadimanda imali kubo under i-pretext yokuthi zimali ezawusetyenziswa kwinto zomthetho zikapresident walombutho ufanayo. Kwixwebhu lasenkundleni uMokoena Zondi ebefuna ibheyile yama-10,000. Uphinde wathi zange anyanzelise okanye ahorhise umntu ukuba amnike imali. Wonke umntu wayezenzela ngentando yakhe. Kodwa oKhetshe negunya abantu lezotshutshiso bathi le mali zange ifike kumbutho we-MK. Kwawufuneka angadibane okanye angachumisani namangqina directly or indirectly. Uba uyayitshintsha i-address yakhe axelele umphandi wetyala elo. Igqwetha lomtyholwa livumile ukuba uMokoena Zondi unesigwebo sobuqhophololo sangaphambili. She has a single previous conviction, but the circumstances there are a touch more intricate than I'd like to express here. We'll deal with that at the opportune time. uMokoena Zondi ebengenaxaso ngentseni kodwa ithe iqina imini kwafika amalungu aliqela alombutho asepalamente. Elityala limiselwe umhla we-18 kule nyanga izayo ukuze kufunyanwe usuku ngokuba elityala liza kuchotshelwa yinkundla ejongana namatyala emali yaseBellville. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eKapa. Usomashishini wasemntla-ntshona uBrown Mokgotsi useza kuhlala ngaphakathi eziseleni emva kokuba inkundla kamantyi yaseRhawutini isinkonyile isigwebo kwisicelo sakhe sebheyile de kufike umhla wesi-4 kuJuni. Inkundla ityhola ukaMokgotsi ngokuzama ukufumbathisa umphandi wetyala kwaye ithi ukuba uMokgotsi angayinikwa ibheyile anganyamalala angaveli nangotshengele. uMokgotsi ujongene namatyala amahlanu aqukela ukuba ngumqobe endleleni yobulungisa kulandela izityholo zokupheka iqhinga lokuba kukho abantu ebebezama ukumbulala eFosloras kumazantsi eRhawuti. NgoNovemba unyaka ophelileyo, igqwetha likaMokgotsi lithi angakwazi ukuhlawula ibheyili ye-10,000 kuphela nangona inkundla iphakamisa ukuba ahlawule i-100,000. In the event that court grants
bail an amount of 100,000 rands is reasonable. I wish to reiterate that Mr. Mokhosi said in his papers that he makes 32,000 rands. That's his salary, that's what he earns. And those type of amounts would be unjust, and it would be unreasonable given his socio-economic circumstances. It's also suitable for you. It is suitable. Mr. Mukhosi, case postponed to the 4th of June for court ruling. Kulindeleke ukuba kubuyelwe enkundleni ngelityala ngoLwesine weveki ezayo ukuva isigqibo senkundla kwesi sicelo sebail. I was informed that the property belongs to Igunya lolawulo lwemida namhlanje lukokela iphulo longenelelo kumda waseBeitbridge eMusina eLimpopo nalapho kuvakaliswe ubugenxa ngakwimithetho yokungena kwabo basuka kwamanye amazwe. Isithethi segunya elilawula imida iBMA sithi bathe gqolo nokufumana ingxelo ngokuphathelene neeteksi neebhasi ezithutha abantu kweli ngaphandle kwempepha ezigunyazisiweyo ukuqinisekisa iinkcukacha. Umukhosi uthe umkomishinala weBMA ugqirha Michael Masiapate uhlanganise amagosa aphezulu kumasebe aquka umkhosi wezokhuselo abakwantsasana abenkonzo zokuqokelela irhafu namagosa alawula izithuthi ukuze kufunyaniswe izisombululo kwizityholo zolwaphulo-mthetho kwimida. Kambe ke kukwangqutyaniswe intloko nabaqhubi beeteksi neebhasi kweli phulo longenelelo. We are here on an intervention operation to come and assess the challenges that are here with concerns that have been received by us in terms of the number of undocumented persons that are being found in various conveyances, which are taxis, which are buses. And it was important for the Commissioner to come here to convene the various law enforcement agencies that are here. Currently in a meeting, there is the South African Police Service as part of Port Management Committee. There is the South African National Defence Force, South African Revenue Services, Border Management Authority officials, the traffic management. But what is most important is the presence of the taxi and the bus operators that need to be engaged on these transgressions. Ukanti ke abasemagunyeni abathe gqolo nokwenza qatha ingalo yokuqala ulwaphulo-mthetho kuquka ibutho lokhetshe isebe lemicimbi yezekhaya bakhuthaziwe nangakumbi kumsebenzi wokuthi kwanele ngobugwenxa kwimida yeli kukwakhuthazwa intshukumo zokuphucula iziseko zophuhliso nakweminye imida engundoqo equka eMaseru Bridge neLibombo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Abemi beli abatshone nzulu ematyaleni baza kungena ngokuthe xhaxhe ezipokothweni ukuhlawula amatyala abo. Ikomiti yomgaqo-nkqubo wezezimali kwibhanka enguvimba yoMzantsi Afrika igqibe kwelokuba inyuse izinga lomgaqo-nkqubo walo nelaziwa ngokuba yi-repo rate nge-25 basis point dokuyinyuse yaya kuma ku-7.0 yepesenti. Irhuluneli yebhanka enguvimba uLisija Kganyago uthi isigqibo sokunyuswa kwenzala kwemali-mboleko siphenjelelwe yinkxalabo ngoxinzelelo olulingalingayo lokonyuka kwezinga lokwehla kwamandla emali, kugxila kwingqikelelo yokunyuka kwamaxabiso ezinto ezingabandakanya ukutya nezamandla nasele bonisa ukunyuka. uLisija uthi imozulu eyomileyo inganefuthe nayo ekunyukeni kwamaxabiso okutya. The food is not so much that we have had a food shock, but we expect that to be coming because of the following. Firstly, we're lucky that our planting season for the summer crops was already done before the shock was done. The winter crops would feel it, but agriculturists tell us that they are not as demanding on fertilizer as the summer crops are.
Ababandakanyeka kwezoqoqosho bathi bebelilindele elinyathelo. The second round effects are where the MPC and monetary policy can target. They want to maintain their credibility. They want to see inflation returning to that 3% level. Osoqoqosho bezophuhliso bakhala ngelokuba ukunyusa kwenzala kwemali imboleko kuza kucutha nje utyalo mali nokuza kuchaphazela uhlumo. Umasipala ombaxa waseGauteng uthi uceba ukulandela isigwebo senkundla ephakamileyo esimgwebeleyo kwidabi lokwakhiwa ngokungekho mthethweni kwesakhiwo iMarble Towers kumbindi wesisixeko. Abanini besisakhiwo nesinemigangatho engama-32 bamangalele isixeko saseGauteng enkundleni kwinzame zokunqanda ukudilizwa kwento umasipala athi yimigqomo yokuthengisa ngaphakathi kwesi sakhiwo. Sichithiwe inkundla isicelo sabanini besakhiwo namhlanje ngelithi asingxamisekanga. Isakhiwo iMarble Towers isona kanye esenze ukuthi kuyobhekwana ngeziqu zamehle ezinkantolo njengoba ikhulu zomkhandlu idolobha iGoli zithi akukhishwe ezinye izakhiwo ezigcinywe kwephakathi njengoba besemkhankasweni okukhuculula idolobha. The owners are on the property owners to remove those structures. Should they fail within the prescribed time, it means they have acted outside of the court instructions. Uthi umkhandlu imisele ngokukhuculula idolobha ukuze libuyele kwelejwayelekile. We have cleaned Small Street, we have cleaned Marble Towers. Now we are moving precinct by precinct so that we ensure that this city can regain its former glory. Ababhekeleza umthetho kuleli dolobha bathi bebevele bazi ukuthi bazonqoba nangempela kwaya ngamagama enkehli. Victory was anticipated. If you look at the judgment itself does make reference to the proposal of the order we gave them. Umkhandlu udolobha uthi ukweletwa indodla zemali kanti useyinhlelweni zokuyiqoqa yonke le mali ekelo dabe eMarble Towers. We can confirm that the property in question, which is the Marble Towers, owes the city of Johannesburg 14 million rands, which the city is actively pursuing. Bese kumabheketwana eGoli njengoba kwezinye ikhathi ububona abantu bequlusile emgwaqeni bethinta impahla bezothenga kanti emgwaqeni bese kulenga zonke izinto lezi ezidayiswayo kuze kube nzima nokuhamba. Abanye abantu eindaweni ezifaka phakathi uSmall Street bese beze bashayisana ngeyifuba ngenxa yokubancane kwendawo yokuhamba. Igama lami nguCalvin wakwaDluhla. Eindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Igqiza elilawulayo le-EFF likhokhelwa inkokheli yeliqela uJulius Malema libambe intlanganiso ekhusini kunye nekomishoni ezimeleyo yonyulo namhlanje ePitoli. I-EFF ihambise uluhlu lwezikhalazo kuquka ukuziphatha gwenxa kwabakomishinala be-IEC emaphondweni. Umongameli we-EFF uJulius Malema uthi phakathi kweminye imiba ephakanyiswe leliqela kwi-IEC kukuxoxwa kweziphumo zonyulo. Sityholo eso atheke i-IEC isikhabe ngawo omane. We raised issues about tampering with the results, and the IEC was able to respond and say their systems are so intact and that we've got access to actually monitor everything with regard to those. Umalema ukwathe baxelele i-IEC ukuba ibe nezitishi zokuvota kwidyunivesithi ukuze kube lula kulutsha ukufikelela kwindawo zokuvota. The IEC must have voting stations at universities, TVET colleges and schools and register students there. I-EFF ikwavakalise ukungaxoli ngokubakho kwezitishi zokuvota kwindawo ekungalulanga ukufikelela kuzo. Umalema ukwaphefumle ngenkomfa entsuku 3 ezakuqala ngomso neququzelelwe yi-SACP ezakuxovula imiba echaphazela abo bangathathi ntweni nebizwa nge-Conference of the Left. It is important that the left should consolidate not only in South Africa, internationally. The forces that we are fighting against are united. They speak in one language. Uqole ngelithi uxolile ngendlela ehambe ngayo intlanganiso ekwathi i-IEC ithembise ngokubanika impendulo kungaphelanga ntsuku zatywala. Ukungaqeshwa kwabezempilo abadingeka kakhulu kwindawo zabangathathi ntweni kuye kwagqama kwingxoxo zesikhumbuzo seveki yezempilo kwihlabathi ezisindlekwe University iWalter Sisulu ngobambiswano nesebe lezempilo kwiphondo leMpuma Koloni. Ukungacwangcisi ngendlela edingekayo
kunye nesabelo semali singanelanga yenye yemingeni eyenza kungaqeshwa oogqirha kwizibhedlele kweli. Oku kuza nanjengoko kukho isidingo esikhulu sabo. Izithethi kule ndibano zikholelwa ukuba le mingeni ayikhawulelwa, ezi ngxaki zizohlala zikho. Zininzi izizathu ezidala kube nzima. Eyokuqala ungaplani kakuhle, okwesibini imali ekhona mose ichaza abantu abaninzi abagulayo. Singathanda into kokuba na private sector yethu ngoku nijoyine siyibone. Ukanti kwenziwe isimemelelo sokuba urhulumente atyale imali kubuxhakaxhaka bale mihla, i-AI ukutsho, ngoba eli candelo libonwa linegalelo elihle kwicandelo lezempilo. The transformative new training paradigm dictates allows us to be able to do precisely what we will be able to do using the traditional method, but using less resources in terms of mentors and personnel. I-University Walter Sisulu isebenzise olu suku kubhiyozela iminyaka engamashumi-40 iqhuba nezifundo zobugqirha, nalapho sele ivelise ingcaphephe ezingaphaya kwama-300. Abongile Yangisa kwiindaba ze-SABC kwisixeko sakuGompo. Usapho lwaseNice eNtshona Koloni lutyhola igosa lezezindlu likamasipala ngoxhatshazo nogrogriso kwaye luwise enkundleni lomba kuqenqeleke iminyaka engaphaya kwelishumi uNomabhongomani nosapho lwakhe behlala kumhlaba wasekhaya lethu benesiqinisekiso sokuba ngabanini indlu. Kutshanje kwakhiwa indlu ye-RDP emhlabeni wabo ze isakhiwo sabo asasuswa, bathi igosa lomasipala ligrogrisa ngokuchitha esi sakhiwo kwaye kutyholwa izimvo ezahlukeneyo zopolitiko. Usapho lakwaMani lubhenele ekufumaneni uxwebhu lomthetho oluthintela ukusondela komsebenzi wakwamasipala kubo. Kunyaka ophelileyo, olu sapho lokhelwa indlu yesibonelelo sikarhulumente kwisiza salo. Njengokuba kusenziwa kweminye imizi, umasipala wabanika ilungelo lokuzikhethela ukuba indlu yendala baza kuyichitha okanye igcinwe. Lubanga ngelithi umntu abazalana naye ngokwesiduko nguye uphuma izithuba kwamasipala ngenxa yefuthe lepolitiki. Umbuzo, ziphi eza zinto ezangxaki ubuzubona ne-engineering ithi le ndlu izaba nengxaki xa ngaba igcijwa? Impendulo ke ndazange ndilindele njenge-official, ndambona personally esithi andikhathali noba kwenze njani noba wenze ntoni, but le ndlu ndifuna ukuyibeka phantsi. Ndathi ke mna ke uba kunothiwa mandikhethe ngeyiphi indlu endikhe ekhaya esikhethayo le nale yasikhetha le ka-89 ngoba le yaseyinengxaki kwangoku singekangeni kuyo. Umasipala waseNice uthi usamehla kule meko kuba iphambi kweenkundla zamatyala. Olsapho luthi indleko zokuphucula le ndlu indala zingemka namanzi ukuba iyachithwa. Indiphethe isandiphethe kabuhlungu, ndihlukumeza kakhulu. Ndiyandibuyisela ukugula kwam emva ngoba asinayo enye indawo, siphelele kule ndawo and ngulo mntu uyi-1 lo usiphethe kabuhlungu uthobeka. Lo msebenzi kamasipala sele evele enkundleni ngetyala lokuhlukumeza olsapho nangona ekuphika oku. Ityala limiselwe inyanga yekhala. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wabasi eNice. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce uthi abadlali abathandathu abakhuphileyo kwiqela lamazibulo elibheka kwindebe yehlabathi yeFIFA ubaxelele kuphela ngethuba ibhengeza abadlali abayi-26 ePitoli phezolo. Bruce uthi uliqonda kakuhle uxinzelelo abadlali abaphantsi kwalo phambi kwezibhengezo ezinkulu. Kwaye ukholelwa ukuba ukubhengeza iqela kumsitho kaNdlelantle ibiyinto elungileyo. For me, I think it should be worse for the players if yesterday afternoon I told them, look guys, go home because you're not with the 26. That should not be honest towards them. So that's why I kept them together. They went to the event with the president and they know the decisions there. Lengwevu iminyaka engamashumi asixhenxe nesine ichonge iqela elisulungekileyo
nakubeni abadlali abalishumi elinesine kulo beminyaka i-25 nangaphansi uqinisekile ukuba eliqela liza kwenza imbali njengebafana bafana yokuqala ukudlulela kwisigaba sesibini sendebe yehlabathi. Personally, I believe I have all the qualities to play in that position, and I don't think I'm here to compete with anyone, because I believe everyone in this team has the qualities to be here. It's all about when you're given an opportunity, you just go in there and do the job. Kusenjalo ibafana ikwazile ukuzifumanela omnye umdlalo wokuzifudumeza phambi komdlalo wayo wokuvula itumente. Iza kuqhubisana neJamaica eMexico ngomhla ongekaqinisekiswa. Phambi koko iza kucweya neNicaragua kumdlalo wokuvalelisa eOrlando Stadium ngomso phambi kokundulukela eMexico ngecawe. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ningalibalike ukuba ziyabuya ngomso ezindaba ngolwimi lesiZulu kamnandi. Molweni mawethu, ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumika nje akhomvula zilindelekileyo kwiindawo ezininzi zelizwe ngaphandle nje kwalamkhumezelo phaya eKapa lodumo. Kungenjalo liza kuthi rhwele ngamafu zikhona ke nezazibhaxu zenkungu, kanti ke silindele umkhumezelo ongephi phaya eMthatha. Ngomso ke mbukeli sabona into yoba lithe rhwelele ngamafu kwindawo ezigudlunxeme olusempuma, kanti ke zikhona nezibhaxu zenkungu phaa KwaZulu-Natal kuyaqhina phaa kwindawo ezigudlunxeme empuma koloni, kanti ke namathubana angephi emvula alindelekile kwindawo ezigudlunxeme olusempuma. Kwimimandla esentshona siyabona into yoba lithe rhwelele ngamafu zikhona ke nezibhaxu zenkungu ezilindelekileyo. Masijonge ke into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina. Ndingatsho ndithi nokweRhawutini lihle izulu fudumele ngo-25 phaa ePitoli, ngelixa kuphole kakuhle ngo-24 eSprings. Xa sihlabela mgama sijonga phaya kwelaa phondo laseLimpopo, ndingatsho nakhona ndithi noko amaqondo athande ukuba mahle 27 eTzaneen, ngokunjalo naseGiyani ngelixa engama-30 phaya eMusina. Hamba nam ke mbukeli singene phaya eMpumalanga, nalapho nakhona lilihle izulu ngama-30 esikhukhuza, kuphole nje kakuhle ngo-22 phaya eMashishing. Ukuba ke wena mbukeli uphaya KwaZulu-Natal ungalindela imozulu entle 25 omhle phaya eThekwini koVerulam nakoPhoenix, ukuyaqhina koRichards Bay. Kanti ke phaa kwelaa phondo lasempuma koloni siyabona into yoba nokwamaqondo athanda uba phantsi kuGompo ngu-21 ngelixa eKomani ingu-18, 19 phaya koNxuba. Kanti ke uba wena mbukeli uphaya eNtshona Koloni ungalindela imozulu ethande ukuphola ngu-23 phaya eVostile ngelixa eVredendal ingu-25. Hamba nam ke mbukeli ngoku singene kwelaa phondo laseNorthern Cape, nalapho amaqondo ethande nje ukuphola kakuhle koDiara nakoCarnarvon ngo-21 kodwa kathathise ngo-28 phaya eUppington. Uba ke wena mbukeli omhle uphaya eFreystata ngomso lindela impolo yodwa phaya eKroonstad, nalapho amaqondo engu-23 ngelixa engu-24 eBothaville. Ngoku siyayiqukumbela ipekile yethu ngeNorthwest, nalapho kufudumele nje kakuhle ngo-25 phaya koMahikeng, ngokunjalo naphaya koTosco. Papa muthu uphele emehlweni usale entliziyweni kamnandi mawethu.